Ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Umhlobo wenene FM uyakumema mphulaphuli kuba usondele uphulaphuli uchungechunge lomdlalo wethu othi Ithini nalento? Leyo imfihlelo yobomu. Lo mdlalo siubhalelwe nguSonwabo Yawa noBomikazi Ncube waze walungiselela usasazo kumagumbo sasazo omhlobo wenene FM eBhayi nguThozamile Sethozi Nyakatya uNtombethemba Thofizichu noPhumlani Maqungu khawuphulaphule mhlobo. Tyhini usalele nomtshana njengoba ningamboni nje okanye usadinwe ukuvuka zonke izinsuku esiye esikolweni kaloku bayavuka wena abantwana Thandi kwaye nomsebenzi wesikole abawenzayo awusafani nalo wethu. Ayisuka ndiyeke mina Bhutsizwe ngabantwana bangokubathambileyo bekukwe kwayintoni uvuke ekseni ugibele nansi imoto ecankweni uphinde ubuye ngayo ufike endlini kukho yonke into amanzi wakho apafutshane akusathezwa nokutheza sasikwenza thi xa upheka yonke into ilula awuqala uyobasa umlilo phaphandle okanye uthi shungu umsupheke phansi endlini. Thandi umbuze zomini mntasekhaya apho kwakungekho mntwana oyinkwenkwe noyintombazana ubotshwa zonke kusetyenzwa ngokulingana. Uphinda mntasekhaya into eyingxaka wena mntasekhaya kukuba incwadi awuzigqibeli esikolweni ungabi nayo nexesha lokuzifunda nemisebenzi uyibaleyo ke mntasekhaya kodwa sasipasa kunjalo. Bhutsizwe ungayithethi lonto ndikhumbula ndilele ndingazingenisanga inkulu kanti kuzawunetha xa ndithi ndiyavuka ekseni ndilungiselele esikolweni zabe zingohlukanga kwimvubu inkuni bubumanzi. Kanene mntasekhaya yaba ugqibela kwakho ulibeka unyawo esikolweni oko nomdada ndithi. Uyabona ke Bhutsizwe uqalile uthethe izinto zakho endilwanzima kuba ndifuna ukuzilibala kuba sele sihlupheka kangaka nje zizo ngapha nempathombi kadade bawunondumiso isithe nca ngapha bakho abantwana bona bephila kamnandi ngemali yabazali. Thandi kuba awusafundi hlale nawe apha ndixele straight ndihambe mntasekhaya khona ude wathi upha umtshana wam kuba ndifuna andiphathele iglasi ndike ndiqabule nje kancinci. Bhutsizwe uba bekusiya ngami izikolo ngezihlala zivaliwe ukuze laa mntwana kaNensi uNomlamli ahlala apha kukhanya. Ngoba kutheni? Bhuti inene mntasekhaya linyaniswe lithi amathanga amilela bangawatyalanga. Chubeka umntwana kaNensi ngathi akazalwa nguye. Ungenaphi uchuma kumntwana kaNensi Thandi kuba andimazi kwaye andinamdla wokumazi nokumazi oko nje engewakwabhadela ngumgubo wengxowenye lokho. Kanti ke mntasekhaya soze uyithethe lonto uyithethayo xa ngibona laa mntwana uchubeke hamba man ethetha esenza ndibala ntoni na. Eyona nto endivuyisayo kukuba uthe nca apha kuchuma benjenje uyava ndithetha nje lo chuma umbuzayo akekho apha bavuke bahambe ekseni baye ecampini eCoffee Bay naye. Uyokufuna ntoni apho umtshana wam? Kaloku Bhutsizwe uthembakazi lo mntwana kaMlamli noNensi ke ufike wachomana nochuma apha wamfaka ke kakhulu enkonzweni nayo ke intombi yami yavuma torhwana ngoku ke baye kulo camp yabo yolutsha kulo Coffee Bay leyo. Bhutsizwe ndithi ngomzuzu man uchuma umntanami wazalwa ngokutsha mntakamama uyandiva ndithi la chuma unechick nosoloko ethetha kuthethwa ndamgqibela ngalamini kwakuza kusabonane nalo Thembakazi ndithetha ngayo. Awume Thandi ngamabhongo ndathini kuwe ngalamabhongo akho andifuni uphinde ubuye uze kum ukhala Thandi andiyithandi nalento yakho yokuhamba ukholelwa nantoni na. Usakhumbula ukuba waphoxeka kanjani kwakhona? Bhutsizwe eyona nto ndenza ndingawuvala umlomo ukuba le camp ndithetha ngayo andikhuphanga nemdaki sente yonke into yenziwe yicawa from transport ukutya uthini ke Bhutsizwe ngokuqeqeshela umntwana wam afumane ingqeqesho yaphezulu free and nayo Bhutsizwe intombi le ndiqinisekile uba isecaleni kaThembakazi nje izawubuya yondlekile ngokomoya kuba kakade Bhutsizwe ebesele zikhwebule kwezi zinto zimbe bezenza engekafiki ke phofu lo mntwana kaMlamli. Yintoni kanti le ingaka yakho na abantu bakwabhadela Thandi lento ungafuni tu ukohlukana nabo oko undimele ngabo oko ndilapha and uyandazi kuba andibafuni kodwa hayi wena umntakaMlamli hayi Thandi man anzela ngizomamela loo nto apha. Unjalo kakade wena Bhutsizwe akukho mntu wakhe wamthanda noba sele ifamily kangakanani na. Yeyiphi lo family uthanda Thandi kuba ifamily yam nguwe and ndim lo oko ndisiwa ndivuka nawe till today. Bhutsizwe wakho wayibona phi lento uyithethayo manje
akakho umuntu ozale yedwa apha emhlabeni Bhutisizwe nokuba ungahamba uyephi soze uyibone lonto. Akho nto ingenasiqalo sayo Thandi nathi sinesethu isiqalo. Yiyo nalento ndayitshintshayo nalofani yethu nabo ndasala nesiduko uRhadebe ndazibizela igama likatata wami uTsitsa ezisenemi yami kuba ndangafuna ukuyibona into endidibanisa nabo. Oh, wabona bafaka nami kwezinkcuku zakho. Ndandicinga ukuba kaloku lolu hlobo lomendo akuzubandakanya kuba kakade hleli uza kuyitshintsha ifani yakho kodwa uhlale ungumaRhadebe lo senguyena ngoku. Wawusela unifunele nesoko oza kundendisela kulo. Kwanceda uba ndingilo clever ndinguye ndalishiya apho. Utsho la spokes wakho sele uyilento uyiyo nje zimali zakhe. Yeyona chep ndandingayifuni ke leyo. Ndabe ndikubona ukuba indlebe zivaleke ngci. Awufuna ukuphi okungayi. Wow, Bhutisizwe ndandimthanda kakhulu uSpokes naye yazi lonto qha engenanyani. Thandi izinto zakho kodwa dadewethu ngamanye amaxesha zike zindothuse manje ndizibuza ukuba nyani unjani. Nalo spokes wabantu ke Bob wafa ecinga uba unomntwana umshiyela elifa lobusela. Nangoku Bob Thandi usathe phithi ufaka uchuma kwababantu ngabafuni. Uzakubona xa kunini ukuba andibafuni abantu bakwabhadela Thandi. Bhutisizwe wakhe wakhona umuntu wakhe wamthanda nje wena apha ebomini bakho. Nanku uyawudade boyihlo nondumisa awufuni ukumbona ubuza kubathanda njani abantu bakwabhadela ungazalani nozalana nabo. Awubafuni bonke abantu bapha ngaphandle kwalatsotsi uyithanda kunene ngumlungisi ofika umbiza chief xa inkosi yaphi kakadeni. Ngeke kodeni ndiyamazi abenza ngifumana khona kwakha nokuba ndingebantoni lamasekeni wenu kwakha qhubeka ntoni intombi yakho uVuyokazi. Okay Bhuti, let me handle this. Hey school Ndoda uzokufuna ntoni apha? Uyasetyenzwa pha school awuvela ungene nje sowuphosileke emsebenzini wami manqola. Yini isebenzi lo niwenzayo apha nala ndoda imipha emnyango iswena kwenza. Hayi sikhulu. Ayibulele nje wena kubuya wayinqandela into yakabhadela ibiza kuzitshela ukutya kwayo. Sikhulu yehlisa ilizwi man. Uphazamisa icustomers zethu ngale ngxolo uyenzayo. Kwakho ndibuzile uVuyokazi akasendanga na. That's right. Wendile uvuyo uyibuziswa yintoni lo nto? Ke xa ndilifuna ntoni kwakho ogqiba ngumfazi wakwakhwethu ube le emaxesibeni sizakuthini xa abantu bakwakhwethu ube benokuva uba sitye sathula asabazisa ukuba umntwana wethu ukhalela emzini ngoku simbone efika. Uvuyo sikhulu uzokusebenza sele kuziveke ezimbini esebenzela ngapha eMthatha ayikho leyo kuba ukhalele umzi wakhe. Utheni mina ndingayazi loo nto ndakugqiba nguyise utheni ngathi izimisela ubisenzele nothanda nje Uxolo, kwakho sikhulu, kulomsikababa ubani ufuna ukumhlawulisa inkomo ngabantu bakwakhwethu bendibuza bandimgcinelele umonakazana wakho. Komza kubuza loo nto. Uza kuyikhupha lenkwakho lenkomo uza kuyikhupha xa kunokwenzeka uba abantu bakwakhwethu bayifune. That's right. Akho ngomo uza kuyifuna ngabantu bakwakhwethu apha school bayazi uba umolokazana wabo usebenzela ngapha. Qinisekiswa yinoni bafonela wabaxelela uba uthatha umntwana wabo bakuzokusebenzela ufuna uyityela futshane nemali kaVuyokazi ndithi School uvuyo bavumelene nomkhwenyana ukuba abuye ezokusebenzela ngapha kuba lo msebenzi awenzayo ngoku ungenhla kulobe wenze eMonti engaphandle kwaloo nto sikhulu ukusebenzela kaVuyo ngapha kuzawutsho kumphe nethuba sikhulu ukuba akwazi ukujongana nezinto zomzi wakhe zinto ezo ke sikhulu ebengakwazi ukuzinaka ngela xesha besebenza eMonti. ucinga ithi mkonyele phaa kuwe ukuze ufumane amacithi kule mali ininzi siza kuyamkela. Eyona nto sikhulu nguwe wathi uvuyo njengoba esenda nje elinye iliso malibe semzini elinye libe kowabo. Anikwazi bukhalani kuba wathi yaphela kudala loo nto yayisithi ingcwaba lentombi lisemzini. Hey wena sela nabutywala phambi kwakho uhlukana nokundibuza uchuma mana Mntana utheni nalo? Ngifuna ukwazi nje cha yiva nalento ndivayo ukuba uchuma sesindisiwe ngoku. Uzakwenza ntoni emva kokuba ndikuphendule? Mama ngasindiswa ugwam. Hey, Nami ndingamginya lo Yesu badlala ngaye bathi bamginyile utywala bona. kuwe shame. Kodwa singazange sake seva ukuba abayesu baginywa ngumuntu wonke bangaphi lento ufika umuntu emile esithi Ndithe kuwe Ngxilandini lo mntwana ongenambeko yohlukana nochuma. uphi khona yena lo Chuma. Uzamthini uchuma manje? Oko ndimjonga ndithi uyangena do ungena Yho, kwabe ndifuna andiringele yena self ukuba xa ethi usindisiwe yintoni le nto asindiswe kuyo kuba sonke emhlabeni sinezono alles lo nto zonke bonke mawolethi
baza kumgabha sazi nathi Mawule. Yabona ke ndiza kohlutha obutywala kuba ngathi bukwenza ungazazi izinto zokunxilela. Unxilele kwizinto ekungadlalwayo ngazo. Zakuxutha obutywala obu. Buchuma Mawule. Usemishini. Wena uchuma uye eCoffee Bay ecampini bahambe noThembakazi necawa and ndikuxelela uba uchuma usindisiwe ngoku yahlukana naye uhoyana notywala obubakho yakufanela kakade. Kuza kunetha ibhiya xa kusindiswa nochuma. Sonke sibone Mawule ukubana kuza kuphelelaphi kuba ziyavulwa zona izikolo. Ahambe naye luThembakazi amphaphelayo. Hey selo kutywala wena mhedeni ndini wenxila and if uyakohlula uphume ngalamnyango uyandiva. Obuphulaphula uchungechunge lomdlalo wethu othi ithini nalento. Leyo yimfihlelo yobomi. Naba abadlali bethu usizwe ulinganiswa nguPatrick Bakaqana, ukanti uThandi yena nguNokukhanya Gula, nokwakha udlalwa nguzukiswa Cakucaku, usikhulu ngubuntu Maola, azu-Ondela Stemba alinganisa uzuko. Masibuye sibe kunye kwakhona mphulaphuli kwixesha elizayo. Kamnandi. Lo ngumdlalo olibali elingoyamanga nelingasekelezwanga ntweni nongenasikweko onjongo zawo zikukufundisa, ukonwabisa nokunika ulwazi ngokusingqongileyo. Ubhalwe nguSonwabo Yawa noBumikazi Ncube.